Chiambe yoyoywe. Chiamba mwana banga we. Chiambe yoyoywe. Chiamba mwana banga. Chiamba mwana banga senga wakalenga iwe. Chambe yoyo iwe chamba mwana bwana. Chiamba mwana banga kunga kusenge nyananye. Chambe yoyo iwe chamba mwana bwana. Kunga kusenge nyananji kumpatane jimba. Chambe yoyo iwe chamba mwana. Naishi mukwambila kunyila hwe mwina manda nimpyana. Chambe yoyo iwe chamba mwana. Chamba kuchijila kunkambi tetu kulepa ni mwanda. Chambe yoyo iwe chamba mwana bwana. Yegelekele wajali mwanda mweza buwa chanda. Chambe yoyo iwe chamba mwana. Chamba tetu kupila nzoli mitoka mfitafaiki mizika. Bana betu badi balonda tshisanji tshienu tshia DTM TV diyi dia mema Dede Tshibangu mutshi wa kumumbia mulumu nanku dituku dia lelo mundunga mwewu wa ludi lua Nzambi mbuena kwetu ningikala mua kufika muaba udi tatu kadima kakadima usomba nanku natuyukile he nende emianda idi itangila ludi lua Nzambi mbuena kwetu nanku natuakule tshiena-bualu tshietu tshia lelo se tshifukilu tshifukilu muaba udi muntu yonso mufumine muluba yonso mufumine heni nanku natumanye nanku natuebeja kabidi kakadima emianda mishilashilangana mubwena kukwetu kadi kanutambi kuha moyi bua kudiabone ku chaîne wetu kanuhu moyi bua kushia se dimba dionso didi tudi tuela video mipiamupia nuikala mua kuipeta kabidi nanku tambayi kunanga tshisanji etshi ni kutshilamata kabidi bua se nuikala numona mua kupeta mianda yetu mishilashilangana ituikala bua kuela a tshisanji etshi nanku tudi tubuela nunku dia lelo bua se tuyukila wetu kafu kadima base mundonga muwetu wa ludi lua Nzambi mbuena kwetu nanku lelo tshienanga yanyi nudi bamanye se nudi bajinga bikola bua se kaku kadima ikala mungashi mwetu nanku dituku dia lelo tudi ni kaku kadima natuambile muvua Nzambi mubwena kwetu natumvuisha hamiaba hamalu mahishilashilangane mubwena kwetu wala bua se bantu babuni badi bamba se to bakakweta bavumanya Nzambi kadi muvua bakakwetu bayikila ni Nzambi muvua bakakwetu bamanya na mvila mukulu ki mutu ayikila lelo dituku dia lelo ni kaku kadima kaku kadima wetu ahu Tatu wetu ahu wetu ahu kakadima linsanka nengela mulopo twasakidila mu tshiena kwetu bua lungenyelu ne meji ludi bikulu ne bankana balela badifile mu lukebukebu lua kujingulula ne kwetu kuvua pakubishi Nzambi luidi luende kwetu Nzambi mufuki utudi tubikile mu mena mashilashilangane banga ne mulopo mawoja badihwaba ne mvidi mukulu diba katangile tshishiki wakane lunkototo lete lalende ke mutshisaudi ne Mungu wa marieshi Mungu wa baraka Nzambi mutshena kwetu tuvua bamanye mufuki ne tudi bamumanye bulelela tshidi tshimpe bua nenu bana bonso balela balelu nuikala natshi mu mioyo yenu ne mu bienzedi bienu kabidi. Betu bonso badi batulonda ni mumanye ne nudi ndisanga dia bungi bualu bua se dituku dia lelo tudi wetu wa habilamba kikau kadima nanku tshiena bualu tshietu tshia lelo tshidi se tshifukilu mubwena kwetu kimutu mushindu uti cha kwa kule lelo ni ka kukadimanyi twambila ku dituku dia lelo se bangambo betu bine bamanya Nzambi aneshi bamumanya amu pavu mutoka apa kibadi bamanya bamanya mufuki wa bietu bisamba Tshibangu wa kwa mwembi yangu lungu twasakidila mwikulu wanyi Nzambi wa bamoyi mufuki wa byonso ndinganji kwela bonso bena mwakulu mioyo kabidi nganyishe buneme bwa Nzambi mwine mufuki udi mufile lungenyelu ni meji Nzambi twetu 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 bena mwakulu eu tudi bamanye Nzambi tudi bakukwile ne tudi tumukukwile tudi tuchina ne tudi tumweyemena tudi tulonda yende tudi bamanya Nzambi kale kuchifukilu chetu mutoke mulo kutusangana twetu bamanye mulopo tumutendelela mulopo wenze netu byadikema binwalonda mundonga mu itwatungunuka nayi kumpaleko bwa bwalu bwenu twetu tukafu bamanya Nzambi tumubikile kafukela mwena bantu diba katangile tshishiki wa kutangile dia mo chances tudi bamanye mutoke mutusangana twetu twela milambu mulu twambile nayi mulopo ne amuwewa ke udiko. Mutu mwambilambile ki mwakadiye wenza. Mutoke mutusangana pakadi mutoke uvua kupatuka kwetu eku mu tshidimu tshia 1335 bua kupatula ne mukenji mufunde ngowe pa dibeji kwaka kwakalala kafumba ku Tshilundu Merode. Se mutusangane babikila mulopo mwa dianda dianda nzolo, babikila mulopo kudi tshitandai wa bana milongo ke mukwakalonji musanga, babikila mulopo kudi mukwanga mwamba, bamubikila kudi mutombo nsumpi ne misoko yetu misanga ya bena mwakulu eu. Mutoke mutusangana twetu bamanya maweja mufuki mwikuluanyi kabanudingi nushala kumanya ne mubufuki anyi mukumanya kwa malu a Nzambi tudi ne kulonda kwa malu a Nzambi mu bitupa binene bibidi bintu ngabakula tshiakuku tshienu anyi mubene mukanda ne teoloji. Tudi ne teoloji ibidi, teoloji ibidi tudi ne teoloji wa batoke mu tshiena kuabu mushindu wabu, tudi ne teoloji wa bafike mu tshifike mu tshiena kuetu ne luidi luende mu tshiena kuetu. Nenku bavule badi batamba kutupakaja mua kuangata luidi ki teoloji au kuangata luidi lua Nzambi mu tshiena kuetu kupua moyo ne kujibikila kubanga kulonda luidi lua batoke babikila ne kibulelela budi koku ne ke bufuki bua maweja. Tshilema tshinene mwikuluanyi tshidi tshinupangishe mua kubikila mulopo dimue dimue kuandamunayi nukadi nuenze mbingu nuenza ngondu nuenze bidimu mulopo kayi wandamuna ku malomba yenu nansha. Batoke mbatusangane twetu bikala ne Nzambi mu wetu mushindu ne mu yetu mikanu mikuabu. Betu badi batulonda ndi mumanye se diba edi batu batulonda kudi mwambu ikalenga utudi twela twasakidila wa bungi bualu bua se mulama tshiote kwaka kubakwanga kabuya mashika ndi mungatshi mwenu ndi mumanye se tudi bonso muaba umue luidi lumuhele ni Mulumba Michel ne pamue ni mukendi wa mulenga tunusekelela se tshidimu etshi tshikala kabidi disanga bua bualu buenu kakukadima ngutudi nende diba edi kadi kakadima Nzambi muine mu buena kwetu ntshinyi bualu bua se tumvu ne kudi luidi lua batoka ni luidi lua bafika kadi Nzambi mu buena kwetu tetu ntshinyi kakukadima ambila ku bikulu bebe badi bakuteleje diba edi ndi mumanye se nansha badi kukatanga kudi kaba udi ukulonda hende mumane se kadi Nzambi mu buena kwetu muine ntshinyi kakukadima tumvuijaku Nzambi mu buena kwetu. Mu buena kwetu mwikuluanyi Nzambi mbukole bukole budi butambidila makole makuabu afunafuna bu kudi bantu nansha afunafuna bu kudi nyama ya mwitu ne ya mumpata mene. Nzambi mbukole bujalame bukole bua kumutu kua makole wonso bukole bukene kukungama mwananyi muvu muvu tumubikile ne ndi bakatangila tshishiki wa kutangila didi dia mo chancesse mwena kwamba ne kwena mua kuakama Nzambi mpale kumujadika mesu ebe nashikile ne upete ditshina ne bowa bualu kayi tutu muamba nanku kadi mu tshikoso mu luidi lua tshiena kwetu Nzambi mbukole kampanda busunguluke bua kumutu kua makola onso bobu bukole ebu ki butuvua tulama nabu mbanza yetu bukole ebu tutulama nabu etu madimi ne biapa madimi bukole ebu tutulama nabu betu bakaji tulama nabu betu bana ne bietu bionso Nzambi bukole bua pa buabu. Nenku mu bibikidilu bia bwina mudi banuvumakaja kudi batoka ne mifundu yabu mwana mu misoko yetu bu mudi kwakatanga kwaka wakatanga wa madi nyeu babikila tshibikidilu Nzambi mufuki bukole butambidile bukuabu ebu badi bamba bobu ne Nzambi mbwena kwamba ne mbilema mbubi bwenza nanku diba adi we mufika kukatanga padi wobikila ne Nzambi ne bakupesha tshilema udi muamba bibi udi mubikila dina dibi kuyi kutupakana to kuyi kwamba ne bandongololo tshilema to mwakulu eu mwakulu udi meme ngakula nenu ebikulu banyi Nzambi mwene kwamba ne mufuki bukole bua kumutu kwa makola makuabu nansha bitwabikila mulopo ncho tshimwe angamba ne mawoja anangila ncho tshimwe angamba ne vidi mukulu bidi nanku nansha mumubikile kadi ampemba. Kakukadima tetu baso kumvua bikengele ni muntu amanina ni umvuila malu a Nzambi bilondesha mu buena kuabu. Bwimpe bua malu a Nzambi nkubumva mu tshiena kwenu umvuile malu a Nzambi pa udi muluba umvuile malu a Nzambi nenzele malu a Nzambi mu tshiena kwenu lekele kubuelekana we muluba uye kumva malu a Nzambi mu tshikongo nansha mudingala to kumvuile malu a Nzambi mu boswahili to anyi mu bisamba bikuabu to umvuile malu a Nzambi buena kwenu bualu bua malu a Nzambi mikenji mimpe ya tshisamba tshienu idi kutungunuja ne ditungunuja biebe bionso pa ulonde mikenji mimpe ya tshisamba tshienu kwa kusambakena ne lufu masama tshuminyine ne lukota nansha lutatu nansha udi mumvua ne mikenji ya tshiena kwenu. Tshidi kwenu moyo tshidi ku tshisamba tshikuabu lufu, ne tshidi ku tshisamba tshikuabu lufu tshidi kwenu nenu tshionyi apa moyo. Malu a Nzambi mbiakane kuenzela mu tshiena kwenu, ne numvue kutata kua bionso ebi mu tutupa tulualua kumpala. Betu badi batulonda, ndi mumanye se tudi ne kaku kadima makonga enu mahita boni, kadi dia lelu Nzambi muambulishe se tutuilangana ne kakadima bu mutudi nenda mu musoko ewu nenku wa Tshinsansa. Kaku kadima, bantu badi bajinga kumanya se mikenji mina milo diba kayi, mikenji batoka badi batuluila nayi aneshi mikenji kavuku mu misoko yetu, nanku bala kuyangata se yoyi mikenji ya bwena kwetu eyi kidi mishala mikenji ya Nzambi aneshi bivu bishika kadima tumvuija ku dituku dia lelu. Mikenji, bikulu banyi, nansha mudi bena meji mabi badi bajinga kujimija nangananga tshisamba etshi tshia muakulu ewu, badi banuvumakaja ne tudi bafuma ku Ejipitu, ke momu to, kabiena nanku to. Tuye lukasa ne tshikoso ne bufuki tudi badipete ku nsanga lubangu, bu mudi bamba mu maloba a Kamina adi ubikila ne Kamina base, nenduludike muaba wa nene kumena uvua nsanga lubangu, bualu mutoka wakalua kushimbula nsanga kuya nende kuabue kuangata bipese bia mutshi bu bijimba, mumue ne bukole busokoka bua kuenzela malu kampanda akujandula muluba. Bakaya ne nsanga, bakenza mushindu wonso wa ne dijiba nsamba dienza munyapa diuma, bu mudi bumisha dijiba kabeya ku kalambayi. Nenku bikulu banyi, mikenji mulopo kutufuka tudi badipete ku nsanga lubangu aku kakuva mukenji to, basomba nanku. Nenku bakuangatangana, bangatangana ne bana babu balela, bangatangana ne bamamu wabu mukuabu, banyangaja badia bintu, banyanga bia pa madimi, bashipa mbuji patupu, bashipa nzolo, bashipa tululu. Mulopo kuva kuamba ne to, wewe luba luba ewu mutshi, ke dina dia tshintshinga nyapa mutshi, mutshi munyika muntu wewe bu mudi apa ambila bana benu diyi edi, ke ditupa dia mikenji ne kanuangatshangani tshianana amu nenu baselangane, kanusedi bana benu nusele ba bisamba bikuabu, munuavulangane badi bamue ba diku dimue ba mufu umue kabasedianganyi nansha, kadi bikale babuluka nzubu, kadi nudi balube bonso nuenza munyapa nuselangane bua nulame bilele bienu. Ke mudi mikenji milua, mikenji milua patuatupakanyi patukavu tuenze bibi, ki mulopo kuenze munyapa kutupesha mikenji. Bia muomune meme nupingaja kakese ku mifundu inu tunuabala ne Bible, mikenji 10 mipesha Mose inu dinumvua eyi ntshilejelu, kadi mikenji eyi milua pa bangi bantu kuenza bwenzavi, kadi mfukilu wa mulopo ne kuteka kwa bantu benda pa buloba kakuva mikenji nansha, kakuva mikenji to. Meme mupingane kabidi ku bufuki bua bintu bamanye biakamba batoka ne Adama ne Eve, hakufukei Adamu hakufukei Eve kavua pa mikenji mivulavulayi to, nusombe bimpe nulame bionso bidi bu mitshi mu nsombelu wenu emu. Kadi mona mudi mukaji uye kumva muyuki pa mpenga, tshivua ko bebe muambile uye kumva muyuki to, papangishi mulume wende muakale upetangana ne mulofu diba difunda, ke mulofu kulo kuamba ne mukaji kuyikiji ne muntu mukuabu musokoko padi mfumu eba kayiku nansha. Mpingana mwetu, mikenji mituluile ne mbatuelele mikenji tudi bayipeta kudi ntuadijilu wetu wa buluba, kudi muimanyinyi uvua ku mutu kuetu kumpala kua kutukana kudi balopwe anyi balombodi bavua batuilangane anyi badianjila kumpala kuetu, kushilabu bankumwimbo muaba ne numva mianzu yonso eni diyamba tshinyi muate tukula kufika ku bamfumu batukadi lelu ne ewu nkapita ka bena bakua ntombolu, ewu nkapita ka bakuanga, ewu nkapita ka bakua kalonji, ewu nkapita ka bena kampanda ne bena kansa, kuvua bankumwimbo. Ne numanye bionso ebi mu tshikoso ne mikenji milua pa bwenzavi butuakabanga bua ne tumone mua kusomba mu dilondangana enangu mulopo kakoshi makasa ne kajidi kutumuenekela nansha bikulu banyi. Betu badi batulonda, tudi nanku mu luidi lua Nzambi mbuena kwetu, nudi bateleje se baka kwetu bavua bamanye mulopo, kadi mutoka ne dishima diende wambise to bietu bionso bivua anu bia manga kakadima mu mikenji mimana kuikala nayi. Kadi muaku tshibindi, tshibindi ntshinyi? Bualu bua se kudi banga bantu kabena bamanya muaku ewu tshidi umvuija nansha, ki mbamanye ne tshibindi tshina ntshinyi. Kadi bu mutudi neba lelu dituku dia lelu disanka dia bungi se tudi ne wetu kakadima, kakadima tumvuija kuno mu buena kwetu tshibindi ntshinyi? Badi ku babende nganji kuangata muakulu wenu awu ntumu bakula panyi ku kabue. Tshibindi mbubi, bubi budi bushipa, bubi budi bushaula. Tshibindi mpekatu unu nubikila mu français ne tshinyi apa? Péché. Tshibindi momone péché, udi muenze bubi, bubi ebu budi buikale bunene bufumine ku tshinganyi udi munyange, udi mutupakaje mikenji ya tshisamba tshienu. Ya tshiota tshienu nansha ya diku dienu ke tshibindi. Betu badi batulonda nanku ngela muoyi kudi wetu Willy Muka wa Kaniki muntu wa katshia-katshia. Nanku luidi lua Nzambi buena kuetu bu munudi bamanye dina dianyi mema Tshibangu wa kua Muimbe Ngulungu Tshibangu mutshi kaku kadima tshibindubindu. Bamba se kudi tshibindi ne tshibindubindu. Kadi tshibindubindu anji tumvuijaku too ne tshibindubindu ntshinyi? Bakakueba badi bakulonda diba edi banji kumvua pabu se ne bamanye mianda eyi nunku. Miaku mikole ya mu tshiena kuetu. Tshibindubindu, bantu bajukidi bualu kulu se mbenze bubisi, bamunu masama nansha tshiyole tshibabuelela ku tshibindi tshienza. Mpindieu padi bajukila kulu ne tuakajayi. Katupitshishi diba to, tuyayi ne lukasa luonso, bajukile kuulu bisamba ne meku bishi bishilangane bua kuakaja bualu buabu ebu, bikale ne milambu kampanda ku bianza. Ke tshidibu babikila ne tshinyi? Tshibindubindu. Babinduluke. Babinduluke bua kuakaja bubi buenza. Bua kulongolola bubi abu ne tshilema tshivua tshikale koko. Kaku kadima bu mutudi neba, ne mumanya se betu badi batulonda badi ne disanka dia bungi dituku dia lelu. Kadi mumvua muaku mukuabu se mpita. Mpita payi ntshinyi mu buena kuetu? Mpita, Mbilondeshile mutudi ne bisamba ne tumue tunungu tua biakuidi tushilangane. Mpita mbiobimue ne njiya, mumue ne mbubi buenza kale buvua muana lelu kayi mumanye, buenza kudi bakatushiyabu, ni mbakaku ni mbatatu ni bamamu benza bualu abu. Nanku pakadi bulua kulua butuluisha tuetu, matuku etu a muoyo ne yetu midimu kayiyi yenda bimpe to, tudi tuamba ne, tudi ne mpita. Tudi bahitakana ne bubi butuvua katuyi bamanye. Tudi bapitakane ne bubi buenza kudi muanetu kampanda tuetu katuyi koku to. Ke tshibikale ne mpita, njiya. Mbashala banunyingalele kudi kampanda unuakenzele bibi. Ke bualu kayi nudi ne nganyi ne tshinyi? Ne njiya. Mbilema bienza, kadi kabiyi bietu to, bia bakatudianjidile. Ka betu badi batulonda, ndi mumanye se, nansha kapuya tshiuma mu Izrayele. Lelu tudi mu luidi lua Nzambi mbuena kuetu, munudi bamanye se, mema wenu Tshibangu Mutshi. Kadi kakukadima bantu badi badiebeja se, mu buena kuetu, tudi tumvua se, bibindi njiya bu muudi ufuma ku diumvuija, kadi tshibawu patshi ntshinyi? Bualu bua se, bantu ba bungi badi bamba se, eu mmuena tshibawu, tshibawu, kadi tshibawu tshine mu buena kuetu ntshinyi? Kakukadima tumvuijaku. Tshibawu, muikulu wanyi, ndifuta dia bubi. Badi bamba ne, muena tshibawu mmuena kuamba ne, mmuenze bubi. Munyangi wa mikenji udi muenze tshibindi awu. Mpindieu patudi tufunda ne, afuta, tshidiyi mua kufuta atshi ke tshitubikila ne, ntshibawu. Nunku yeye mufutshi, tudi tuamba ne, muena tshibawu. Tshibawu nkufuta kua bubi. Kufuta mbuji, kufuta bia pa madimi, kufuta nzolo, kufuta ngombe, kufuta mikoko, kufuta nansha tululu, anu bua kuakaja bubi budi bubutula bantu, bubi budi bushiya bantu kabayi mua kukuata mpetu nansha biuma ku bianza, bantu aba kabayi mua kulela bana ba bungi nansha. Nanku padi bafuta bualu bua nenku, bua ne bantu aba balele bimpe batungunuke, mbafuta tshibawu. Betu badi batulonda kakukadima kudi bantu ba bungi dituku dia lelu badi bamba se bakadi ku Katanga, bakadi ku Tshinsansa, bakadi baya mena ku matunga a batoka ani ba bakatenda mutoka mu tshiadi. Badi bamba se tshibindi tshishala mukadi ku matunga au mumue ne kabatshiena ne tshibindi to. Bantu abu udi bua kubambila tshinyi? Bualu bua se bantu ba bungi badi bamba too mutukadi mu Tshinsansa tudi bua kuenza bionso bitudi bamona. Bualu bua se tshibindi tshishala ku bakuanga, tshibindi tshishala kua kanaka ku muena ditu wa njanja, tshibindi tshishala ku kanaka kua muembia ngulungu, tshibindi tshishala kuka mu bakua mulumba mu mabue. Kakadima udi bambila tshinyi bua bikulu bebe bonso badi bakulonda nansha ku matunga a babende? Mu bonso badi bamba ne tukadi kulekule. Katuena bamanye bibindi badi ne tshilema, badi mu tshilema tshinene. Tshibindi mmashi a muntu adi alonda mudiyi ne muakaledibueyi muaba udiyi wikalangana. Mona mudi bavule badi bafua mpindieu bikole mu misoko yenu mikuabu eyi ba bena muakulu eu, mbua kulekela kua biakudia bilamba ne mupanji bikuata kudi mukaji ku makasa, balambakaja ne mu luesu e kubanga kudia anu bidi bienza ne nsomo. Makonde mbiakudia bia bena Kisangani. Losa ndua batetela ne bamongo. Kadi mona kulekela kua biakudia bia mashi ebe, nuenu nudi ne masama kabukabu, too ne avua akuata banunu bu tuetu, akadi kununenu mu mvula mikese, bu mudi luendu lua mashi lukole, luendu lua mashi lupuekele, apu dimona dia mesu dikadi lutatu kunudi, ne nsukadi mene ikadi muenu mashi, bua kulekela kua biakudia bia bisamba bienu. Nenku yonso udi muledibua nenku bakongo nenku bangala, Udi ne mashi a bakongu bakamulelabo abu panyangeyi mu tshikongu. Ntshibindi. Padi umanya ne bualu ebu ku bakonka bene babuenza nenku to, ntshibindi. Ne yonso muena muakulu eu, padi wenza tshidi katshiyi tshia bena muakulu eu to, nansha yeye ku Europe, nansha yeye ku Amerika, udi amu ne tshinganyi apa? Tshibindi. Katshitu tshishala panyima to, tshidi tshienda ne muntu bilondeshila mashi adiye nawu ne akamufukabu nawu au. Betu badi batulonda, nudi bumvua ne nunga yenu se, tshibindi, tshibindi mumue ne mbubi budi muntu mutupakaja ku mikenji ya tshinyi? Ya tshiota tshiabu. Nanku badi bamba se, Tetu katutshiena mu dienzela dia mikenji ya buena kuetu bualu bua se tukadi ku matunga a babende. Kadi mushindu kayi? Nanku shintulula mashisa. Paudi umbusha mashi audi nawu wewe kuela makuabu diba adi, mumue ne mikenji ya buena kuenu yenji bishi? Yashidianganyi nebe. Kaku kadima, ndishilangana kayi didi pankatshi pa ka-bukulu ne buanga? Bualu bua se bantu ba bungi badi batamba kubuelakaja malu aa bamba se ka-bukulu bidi manga, ka-bukulu bidi nanku. Ka kadima tuambilaku tunu, ka-bukulu ntshinyi ne buanga buina ntshinyi? Dituku dia lelu badi batulonda ni mane ne Thierry Kabuya Mashika udi utulonda, udi henda dijinga ne kumvua lukongo elu se ka kadima udi utuambila tshinyi ha buina bualu ebu. Muina kuanyi tuasakidila kalumbandi kudi Nkongolo wa Kalonji mu tshikongu tshia Joseph wa Bulenga ne tshikongu tshia Yohannes Moweshi. Diakalengele ne disanka dikala bua Kalenga Mwambuyi bu muwambi emu ne wa mukala. Tatu wanyi ntuadijilu nganuambidi ne dishilangana didi nenku. Ngabuedi ne mu tshiakuku tshienu bua kunuambila ne theologie, theologie, science. Dienza dia ne tuikale tuenze munyi, tuenze tshinganyi bua dishikila dia lungenyi lua bumuntu mudi bena lelu aba. Wewe umusambidila, udi amu ne tshiena mukumbane. Wewe umuambila ne mulopo mumane kutuitaba, udi amu ne ki mbikumbane. Ke kudisongela kua mpingu, kuinyika luhingu dina dia muntu ne ke ludi lungenza lelu. Kupua Mufuki muoyi, kupua nganyi apa? Mufuki muoyi, kupanga Nzambi, kupanga mulopo mu dina diende. Wewe kuteka mutshi webe musonga, uwubikila ne tshinganyi apa? Ki buanyi bukole ebu, ki wanyi Nzambi eu. Umvu muaba au ne padi dishilangana. Kadi udi wenzela mikenji mimpe ya tshisamba tshiabu, udi ne ditekemena ne tshienzedi tshia mulopo kabidi, ne tshienzedi tshia Nzambi tshidi bualu buende. Kadi bikala muntu kena musonge mutshi, uukukuila wamba ne, Ki bulami ebu, ki bukole ebu. Muntu kena musonge mutshi, ndi ngambulula, kena musonge dibue, muntu kena musonga nansha nyonga nansha tshizubu kampande, kena muangata tshiakafuka Nzambi wamba ne, Ki buanyi bukole ebu to. Bikala muntu kena muenze etshi to. Udi padi Nzambi ne udi ne Nzambi wende mene. Kadi padi muntu ukangata mutshi, nunku dishilangana didi wewe udi wangata tshidi Nzambi mufuke ne ke bukole budi nabu. Kadi Nzambi pende muambe ne, Untekemene amu meme. Badi benza nanku bua kujibikila bajibale ne badi kabayi bumvua to bampudi matshi. Mitshi nkayayo mu difukibua diayi, Maweja mmane kuyifuka buebe wewe muntu, buebe wewe muntu, anu bu muudi unua tshiayi emu. Ne udi udia ntete ya matala mipelesha zino bukulese nansha batua mu tshinu udiadia bua tshinga ne sante ikale muimpe. Wewe mujingulula kabidi musomba mudi kuba kua nsumpi kuaka wangata nyembe lubuitshi wele mu mayi ne ndi ne tshikutakanyi mu difu emu bua kusulakaja kuena muenze bibi to mitshi mikufukile buebe wewe. Wewe mukuna bu mudi kampanga nzevu ku nzubu kuebe ntanda itu yatuka ku mikenya ya mvula ntanda idi mua kulandala muana. Idi mua kuosha nzubu, muana udi mua kufua. Kadi bituakuna mudi antondu mu lubanza, nansha bituakuna kampanga nzevu mu lubanza, katuena beyemena mutshi eu ne, ki Nzambi to. Kadi mulofu nkayende muamba ne, muaba watoloka eu mutshi, bubi kabuakuenzeka to. Muaba watoloka mutshi eu, ntanda kakuosha bantu to. Tuetu kukuna mudi antondu, nansha kukuna tshinganyi apa, kampanga nzevu. Udi mumpete bimpe? Nenku mbishilangane ne bakadi bangata mpindieu ne, yonso udi wamba ne, Noku nansha nyembe lubuitshi bua lupandu ne bingondapu ne to, amu Nzambi bamba amu diyi to. Mitshi yonso ne bisosa biakafukibua bua ne muntu ikale bimpe. Kadi pakadi muntu ulekela Nzambi wamba ne, Amu mutshi ki buanyi bukole, dishilangana diodi adi ne didi difuma. Dishilangana dinene ne diena dina ndungenyi lua muntu. Udi umbuka ku tshidi Nzambi musue bua kudienzela tshiende. Buanga ntshidi muntu mudienzele nkayende, katshiyi tshifuma kudi Maweja to. Ke buanga abu. Muidikije mulopu. Widikija mulopu pa diende dimanya, ubenga kulonda bifuki ne mudiye mubifuka. Betu badi batulonda, tuanji kumina mata mu biamu bia nzembua, nanku tupetangana pashishe. Tshiambe yoyoywe. Tshiamba mwana bwanga we. Tshiambe yoyo iwe. Tshiamba mwana bwanga. Tshiamba mwana bwanga senga wakalenga iwe. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Tshiamba mwana bwanga kunga kusengenyana nye. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Kunga kusengenyana nji kumpata nejimba. Chambe yoyo iwe changa mwana. Naishi mukwambila kunyila hwe mwina manda nimpyana. Chambe yoyo iwe changa mwana. Chamba kutijila kunkambi twetu kulepa ni mwanda. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Yekelekele wajali mwanda mweza kuwa chanda. Chambe yoyo iwe changa mwana. Chamba twetu kufila nzoli mitoka mfitafali kimizika. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Muka jangu suni nkole andakatondo. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Babovu kukosa mvite mbakufila bwakukowe. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Boku kufila bwakufwe mbakufika ni moyi. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Twenji mulambu wabo bumwa bwabo nsokumbangana. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Imba ingoma ya matumba malimba ni vyondo. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Chambe yoyo iwe chamba mwana bwanga we. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Chamba mwana bwanga senga wakalenga ye. Chambe yoyo iwe changa mwana bwanga. Wachiyamba mwana bwanga. Waba mchiyani lonwe. Waba kapingani lonwe. Waba chilengene chiwe. Chika mukenji ni mbuwe. Mwenge zaini zamba. Chamba mwana bwanga. Waba myanda bunemu. Waba kapanga nemu. Waba mukenji ni Biba penda nchimba. Chambe yoyo iwe mampunga bimbye. Chamba mwana bwanga senga wakalenga iwe. Chamba nchimu kwambila kunyila mwina. Mana ni pyana chambe iwe chamba mwana bwanga. Kutuyijila kunkambi Tetu kulepa ni mwanda chambe iwe chamba mwana bwanga. Natwe tukufila nzoli mitoka. Safari kimizika chambe iwe chamba mwana bwanga. Wabo kukosa mvite. Bakufira mwagufa we chambe iwe chamba mwana bwanga. Twenji mulambu wabo bumwa bwabo. Wabonso bubane chambe iwe chamba mwana bwanga. Chambe yoyo iwe mampunga kwimbe. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Chamba mwana bwanga senga wakalenga iwe. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Basali banyi bafyera Lelo lelo. nditukuja mwana chambe iwe chamba mwana Tanya matuta ritumbanya nanyi wabami kaminize. chambe iwe chamba mwana bwanga. Nyonyi walimba nzembera mukwanjikala mwajaba. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Mambo akanjinga chombele wababenda nchimukasa. Chambe iwe chamba mwana Mustang mwena chitoli nyananyi wabakabubu nimete. chambe iwe chamba mwana Mandi mukali kusambondela wakulinja sheza manja. chambe iwe chamba mwana Bibi wa mkatenga lombo mbwali pende. Kunye chambe iwe chamba mwana bwanga. Basaba inyeye mtandala walibako. Chambe iwe chamba mwana Ang'omba chinkwendela ng'amuka mpunye kwa mukenye. chambe iwe chamba mwana Babasela nkalo tambuyu Uyu wa masula balanda chambe iwe chamba mwana bwanga. Mondo kuteka nyana chimbuka sabalelu. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Chambe yoyo iwe chamba mwana bwawe. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Chanda mukena nyana wa mambombo chibanga. Chambe iwe chamba mwana Mba mukalu kusanya nanyi mwene kazaji mamwe. chambe iwe chamba mwana Mangwe wa kumukwa ya mpungwa baka bomu ni mwamba. chambe iwe chamba mwana bwanga. Chambe yoyo iwe mampunga kwimbe. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Chamba mwana bwanga senga wakalenga iwe. Chambe iwe chamba mwana bwanga. Mwachiyamba mwana bwanga. Mwachiyamba mwana bwanga. Nimukwambila kunyila we. Kutijila kunkambe. Chamba twetu kulefa ni mwana. Chamba mwana bwanga. Twetu kufila nzo mitoka. Chamba mwana bwanga. Nikondi vijine jiba. Chamba mwana bwanga. Chamba mwana bwanga. Chamba mwana Chamba leka kulefa ni mwana. Chamba mwana bwanga. Chamba mwana. Mana kumina mata betu badi batulonda mu ndongamu wetu wa Ludi lua Nzambi mbuena kuetu mutu bamba se tshiena-bualu tshietu tshia lelu mu tshifukilu. Tshifukilu muvua baka kuetu babangile bualu bua se kakadi mua tumvuiji se tudi bafumine ku tshinyi ku nsanga lubangu nansha mukavu bantu bamushimbule baye nende bakenzela abu malu. Kadi mutukadi bafika ku ndekelu kakadima tudi panyima pa diba ki ndibe kumpala kua ki ndiba nansha kadi diba didi dishala anu diba kakadima tukadi ku ndekelu. Diyi kayi diudi wambila bikulu beba se badi bakulonda ku matunga mashilashilangane bakuate tshinyi ne balama tshinyi bua Nzambi mu buena kuetu? Bikulu banyi bonso ne bankana ne baledi benu, anyishayi ne kolayi kabidi. Ndi nduambila ne, Luidi lua Nzambi mu buena kuetu mbukole bujalame buvua bulama ne buakidila mbanza yetu. Patudi tuamba mbanza mu ne bionso ne bionso, bukole bua kuikala ne ditalala mu lubanza, kuikala ne diakalengele mu midimu ya bianza, mu ndelu yetu ne ndelanganyi, bukole, Luidi lua Nzambi mbuena kuetu. Nuikale bamanye ne, mutoke ki ngudi muvua kutulongesha tshibikidilu Nzambi to. Nuikale bamanye ne, tuetu bafike tudi ne Nzambi wa lelu lelu, Nzambi udi utumvua pa lukasa, Nzambi udi utumvuila. Nulonde ntuadijilu ne difukibua dietu, nulekele kuelangana kua meji kua bafundi ba mikanda badi baya kulekule, bakeba mpetu yabo mu dimanya diabu, kabayi basue kumvuija bantu bulelele bu mudi mulopo ne bankambua betu batushile bulelela buetu nansha. Buena kuetu budi pa buabu, Maweja mmutumanye, tuetu bamumanye katshia ku tshifukilu tshietu. Tuasakidilayi bonso. Tuasakidila wetu ka kadima, tuasakidila betu badi batulonda. Ndi manya se musangu kumpala natuditatshisha kabidi mua kufika mua budi ka kadima ne kuenza kabidi muyuki nunku. Nanku betu bonso ikalayi balamata ku tshisanji etshi tshia DTM TV bua se numone mua kumanya luidi lua Nzambi buena kuetu. Nanku natupetangane mu ndongamu utshilualua. Tuasakidilayi kudi betu bonso.